dan batuk. Tapi kalau cuman hanya batuk dan pilek saja, tidak ada demam, berarti alangkah baiknya jangan yang ini. Ada bisa juga kalau untuk pileknya aja bisa dengan Hupagrip. Hupagrip sirup ya. Hupagrip sirup. Bedanya apa Teh Ai sama Hupagrip yang ini? Beda komposisinya. Itu. Kalau ini untuk flu batuk, pilek, batuk dan demam. Kalau yang ini hanya untuk pilek saja. Ada lagi yang warna merah kalau nggak salah ya. Itu hanya untuk Hupagrip. Itu enaknya ada 3 varian ya, menyesuaikan. Yang warna hijau, warna hijau itu untuk batuk dan pilek. Jadi memang ada 3 ya. Memang bermacam-macam. Hijau, biru dan kuning. Kalau kuning untuk batuk pilek dan demam. Kalau yang ini untuk pilek saja. Kalau yang hijau untuk batuk pilek. Jadi memang bermacam-macam mereknya, cuman